Voilà, mir hunn de Moien en Alternativmodell presentéiert zu der Reform vun de Gemengefinanzen, déi mar an der Chamber zur Debatt steet. Fir d'CSV soe mer ganz kloer Jo zu enger Reform vun de Gemengefinanzen, mee fir eis muss dat méi eng grouss Reform sinn. Déi Reform beinhalt Eng Remodellierung vun der Gemengelandschaft. Mir striewen un, dass 2025 solle maximal 70 Gemengen nach an dem Land sinn. Mir wëllen och, dass verbonnen ass domadder eng Reform vun der Gewerbesteier am Sënn vu méi Kompetitivitéit vun onse Betriber. Mir wëllen eng Grondsteier, déi sozial gerecht ass, déi de Gemengen eng grouss Previsibilitéit gëtt vun hirem Akommes. A mir wëlle virun allem, dass d'Opdeelung vun de staatlechen Zouwendungen un d'Gemenge méi gerecht ass. Duerfir hu mir en Alternativmodell presentéiert. Wéi gesäit deen aus? Ma mir wëllen, dass vun der gesamter Enveloppe, déi un de Gemengesecteur geet, 80 Prozent verdeelt ginn no der Bevëlkerungsunzuel vun den eenzelne Gemengen, mat enger Primm fir d'Stad Lëtzebuerg, fir d'Stad Esch an déi grouss Gemengen, dat CDA sinn, sougenannte Centres de développement et d'attraction. Mir wëllen, dass 3 Prozent vun der Gesamtenveloppe verdeelt ginn no der Unzuel vun den Aarbechtsplazen, déi op der jeeweileger Gemeng sinn. Mir wëllen, dass 9 bis 10 Prozent verdeelt ginn no engem sougenannte Critère socio-économique. An da wëlle mer, entgéint der Regierung, dass déi zousätzlech 8 Prozent, dass déi verdeelt ginn no dem Critère vun der sougenannter Surface verte. Wat heescht dat? Mee iwwert de Wee vun der sougenannter Surface verte, d'ailleurs e Critère, deen iwwer 30 Joer schonns Bestand huet, ginn déi sougenannte flächenintensiv Gemenge ginn déi net esou bedoleegt, wéi dat de Moment de Fall ass. Firwat ass eise Modell méi gerecht an eisen Aen? Am Regierungsmodell kommen eigentlech 74 Gemengen besser ewech, 31 verléiere sougesoen. Bei eis kommen 89 Gemenge besser ewech, 16 Gemenge kréien nëmme manner. D'Kompenséierungszuelen, déi mussen ausgi gi fir de Regierungsmodell, dat heescht, datt keng Gemeng ënnert de Referenzwäert vun 2015 fält, Déi si bei der Regierung 16 Milliounen, bei der csv sinn dat nëmme 7 Milliounen. Mat den zousätzlechen 9 Milliounen, déi mir manner u Kompenséierungszahlung musse bezuelen, déi giffe mer huelen, fir e sougenannte Regionalfong ze speisen, fir zum Beispill den öffentlichen Transport an der Stad, an de grousse Südgemengen ze organiséieren a matzefinanzéieren. An déi 9 Millioune géingen eigentlech duergoen, fir d'Differenz, wat d'Gemengen am CSV-Modell manner kréie par rapport zu dem Regierungsmodell am Süden, fir déi auszegläichen. Duerfir fanne mir, dass eise Modell méi gerecht ass, en ass méi transparent an hëlleft virun allem en Déséquiliber zwëschent groussen, bevëlkerungsméisseg grousse Gemengen auszegläiche par rapport zu de Landgemengen.